Halo bunda semua, di video kali ini mama mau mereview obat batuk paling ampuh menurut mama ya. Obat batuk anak dan dewasa juga. Anak juga bisa minum obat batuk ini karena kalau menurut mama ini bagus banget buat anak-anak sama orang dewasa juga. Jadi kita cuma beli satu botol, itu bisa dipakai untuk orang dewasa dan anak-anak. Nah biasanya Kia selalu minum obat batuk ini, obat batuk OBH kombi ini nih teman-teman. Cuma kemarin itu Kia sudah 2 minggu batuk pilek, cuma tidak mereda, malah semakin batuk karena kan cuaca lagi kayak gini ya teman-teman, lagi nggak enak banget. Nah jadi mama beli Nutrimax CNC ini, bagus banget sih khasiatnya, kandungannya juga bagus banget. Nah jadi mama beli obat batuk Nutrimax CNC ini di Kimia Farma ya, harganya 175.000. Jauh banget ya. Kalau OBH kombi belinya cuma 13.000 dan si Nutrimax ini harganya 175.000. Nah ini setelah dibuka ya teman-teman, udah diminum 4 sendok, Kia langsung pagi sendok, malam sendok. Kalau misalnya benar-benar yang udah agak parah banget bisa 3 kali, pagi, siang, sama malam. Nah ini benar-benar di Kia sama papa benar-benar itu ya, benar-benar ampuh banget teman-teman, cepat banget sembuhnya gitu. Ini juga kan kayak herbal gitu kan. Kalau mama sih belum sempet coba karena mama kan menyusui juga ya, dan mama lagi nggak batuk, makanya mama belum coba. Cuma alhamdulillah di Kia dan papa cocok. Nah jadi untuk anak takarannya kalau Kia 2,5 mili ya, kalau papa 7 mili. Jadi sebelum diminum kita baca dulu takarannya, kemudian sama komposisinya gitu ya teman-teman, biar kita lebih tahu dan lebih mengerti aja. Nah jadi obat batuk, vitamin, dan segala macamnya kan biasanya cocok-cocokan ya teman-teman. Belum tentu obat atau vitamin yang diminum sama keluarga kita cocok di keluarga orang lain, karena berbeda-beda, daya tahan tubuhnya pun berbeda-beda. Nah nanti di video selanjutnya mama akan mereview penambah daya tahan tubuh atau penambah nafsu makan anak, biar anak jadi lebih banyak makan atau mau makan, karena kan biasanya anak susah banget makannya, apalagi kalau misalnya daya tahan tubuhnya lagi lemah tuh, lagi drop. Jadi si obat ini dikombinasiin sama penambah nafsu makan atau vitamin herbal juga yang mama berikan ke Dede, Faris, dan Kia. Itu bagus banget di keluarga kita. Mudah-mudahan nanti cocok juga sama anak-anak bunda semua. Pokoknya ini bagus banget, bagus banget deh. Selamat mencoba. Nah, kenapa mama merekomendasikan ini? Karena mama sendiri di keluarga mama kan semuanya cocok. Nah, menanggulangi atau menyiasati supaya anak tidak selalu ke dokter dan minum antibiotik, makanya obat ini bagus banget. Bagus. Sampai di sini dulu video kita kali ini teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Dadah. Assalamualaikum. Ketemu lagi di video kita selanjutnya. Dadah.